Makkedai tau panritae, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Nasaba ipodanni Nabi Adam okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Bikini de muteppu iyaro asengnge Adam, pura de utarimai toba." Iyanatu ampai degaga sempajang messa narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Sempajang apa ko? Megi massempajang to mate, tetap ke salawat. Tahiyyae wajib dua ni, syahadat ni siba salawat. Penutupnya salam ke kanan yang wajib. Iyanaro nasuju Nabi Adam wettunna itarima toba'na, akkaduai suju ri olona Puang Allah Ta'ala. Sujud pertama sukkurui itarima toba'na, dilepaskan dari selimutan dosa. Yang kedua, dibukakan siang, nassabari namanessa makkita. Makkedai to panrita pahakikie, iya kongka masalah muhadapi, na de mulle selesaikan, istilahnya ruwet, dessa kada kero ri pakkunganna, okko sujud paccappurenna sempajang subuh monri mangillau. Kongka gaga yurusu na dia selesai, sujud paccappurenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin, amin, ya. لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة المقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi kakanda sahabat yang mewakili Bapak Bupati Kabupaten. Dua tu wettu yonroi maccarama, de nawedding malampe-lampe ceramah. Okko yolona tau maliwasengnge, sibawa okko yolona tau cakkaruddu. Itu yang agak berat. Naekiya kita dituntut untuk mengambil hikmah peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi engkaki pada napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae, sikira-kira akkatta nennia minasa untuk mala dua tellu agguruangeng nawedding mappakkesse ri lalenna atitta untuk pasilennerengngi pakkasiwiangnge, terkhusus pakkasiwiang sempajang ri lalenna atuo-tuongeng linota. Narimakkuannanaro, lebbi rioloki upangoloangeng makkeda iyako meraja ibicara lebbi masaworo narampe tau panritae sempajang. Nasaba makko memeng tiro mita. Aga rinonroi pole tauwe, iyanitu nakkutanang ole-ole. Iyako engka tau engka pole Malaysia, de'tu nakkeda aga mujama koro, makkedami aga napoleang, makkeda Milo. Iyako tau pole Barru lao Malaysia, aga napoleang, baje. Iyako engka tau pole Mekah melaksanakan ibadah umrah, de'tu nakkeda, maga tau bapakmu, maga, de' nakkutanani, kenro ko pole massiara, makkedani tu aga napoleang, gincu, sibawa cilla, sujada, bilang-bilang, cereng kristal, selalu yang ditanyakan aga napoleang. Jadi iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo, iya tomiro nakkutanang Nabi wettunna rewe. Makkeda tomi Nabi Ibrahim, "Aga mupoleang Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Sempajang." Kene makkutani Nabi Ibrahim makkeda aga napodakku Puang Allah Ta'ala, wedding napauto Nabitta. Tapi iya nakkutanangnge Nabi Ibrahim, aga mupoleang? Nabi Musa makkoto, iya tomiro nakkutanang, aga mupoleang? Makkeda Nabitta, "Sempajang." Makkeda, "Siaga?" Naseng, "50." Iya makkero. Padahal iyaro merajae narampe ri lalenna akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, tujuanna Nabitta yolli, "Linuriyahu min ayatina." Iyaro tujuanna. Ka makkeda koro, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Perjalanan dia, Isra'nya. Kemudian, "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Jadi, "Linuriyahu min ayatina," untuk paitangngi Nabitta. Jadi, memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, de' nakkeda tarima sempajang. Tapi kenapa sholat yang dibicarakan terus? Makkui. Biasa ka mengaji ku gurutta, dia bahas peristiwa Isra Mi'raj itu dalam empat versi. Tapi dia udah mana? Sebab mentalan dari betul. Saya ceramah 1 jam, insya Allah. Saya tadi bersyukur sekali nasaba ternyata bisa dapat sholat duhur. Saya tadi dari pulau. Sudah dua malam itu dari pulau di Pangkep, Pulau Pulanti dengan, saya lupa namanya. Ternyata Pangkep itu banyak pulaunya. Ceramah keliling di pulau. Makanya sampai ke sini, kemudian sebentar malam mau ke Soppeng. Jadi usahakan saya selesai jam 3 lah. Iya, sijangi. Namun ya rumah tatoni. Iya. Kemudian, makkuye, iyaro Nabitta okkui Makkah diambil oleh malaikat Jibril, didampingi, ipallaleng, kenro ibawa, ibawa lao Madinah. Okko ayat itu degaga narampe makkeda lai Madinah. Hanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tapi Nabitta yalai okko Makkah, laibawa lao Madinah. Nappa isuro massempajang dua rakaat okko Madinah. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda Jibril, "Di sini engkau akan berhijrah kelak." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda malaikat ada kurang matu lokko. Setelah itu, laibawa si Nabitta laoki Tursina, Gunung Sinai. Isuroi okko malaikat Jibril massempajang dan Nabi sholat dua rakaat. Selesai massempajang, makkutana Nabitta, "Onrong aga ya Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa menerima wahyu." Dan di okkoni monro Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima. Setelah itu, laibawa si Nabitta lokko sebelah selatan Masjidil Aqsa, namanya tempat itu Baitul Lahmi, makkedaki Betlehem. Isuroi Nabitta massempajang. Selesai massempajang, makkutana Nabitta, makkeda, "Onrong aga Jibril?" Makkedai malaikat Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Massempajang okko Madinah, massempajang okko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi. Nappa ibawa lokko Masjidil Aqsa. Nabitta mancaji imam, makmumnya seluruh nabi dan rasul. Itu isyarat makkeda Nabitta pemimpin para nabi dan imamnya para nabi. Pertanyaannya, sempajang aga najama Nabitta, namassempajang memang nappa yolli? Ini penting. Jadi engka memang nasempajang, engka memang naparenta sempajang sebelum Nabi melaksanakan Mi'raj. Tabukai dari Quran ni. Itai doanna Nabi Ibrahim, wettunna nataro anakna Ismail okko Makkah. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Sempajang memang nabicara. Nabi Isa gare tabukaki gare Quran tentang Nabi Isa ketika dia diutus. Maka dia Nabi Isa nautusuka Puang Allah Ta'ala untuk mapparentangi sempajangi sibawa sekka. Berarti kalian mana sempajang. Ibukasi ayat yang membahas tentang Nabi Zakaria. Iyaro Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrab e. Maryam sholat di dalam mihrab. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas shalihin. Manessa ayat. Jadi iyaro nabie sebelumna nabitta engka memang nasempajanna. Iyana narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum. Makkeda iyatu nabitta sitongenna naitai rupa-rupanna sempajanna nabie purai yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nillau nabitta na iyaleng maneng. Sehingga jumellana 50. Iya, menurut guru Kali Sidenreng almarhum, saya pernah ikuti ceramah beliau tentang itu. Makkeda iyaro sempajanna Nabi maddioloe, Nabi Isa massempajang, degaga rokokna, dega sujudna, sikkiri di bawah. Iyanatu ampai Kristengnge ko massempajang naseng alena makkelong. Dena roko, dena sujud. Jadi okkomi ri lalenna elonna, napangoloi pangillauanna lao ri Puangnge. Iya nabitta lenni. Magi naleang? Naruntu'i malaeka'e ko langi pammulangnge, tettong makkasiwiang mappammula ipancajinna lettu kama lino, tuli tettongni massompa lao ri Puanna. De nengka napisah. Menre'i nabitta ko langi maduae, naruntu'i malaeka'e roko massompa lao ri Puangnge, de tosi nengka natokkong. Tuli roko siroko-rokona gangka kama lino. Menre'i okko langi matellue, i'tidal. Jadi pitu garakanna sempajangnge, pitu to langi nonroi nabitta leppang. Iyatona tu ampai anggota sujud itu ada tujuh, dua aje, dua uttu, dua lima, siddi ulu. Iyatu bilangan pitue makanja, Pak. Iyatu apa itu matoatta riolo makkada, iya nangka dina engka nomoro'na 77, tappa makkada indo dui iye. Nasaba de nacappu iduku kong kamu iye, manessani. Iya. Tapi kita coba deh, saya pernah mengamati itu dan mengkaji dari gurutta. Ini kan. Magi na pitu, Pak? Langi'e pitu susung. Tanae pitu lapi. Dalam satu pekan 7 hari. Mattawapa ite kapitu to maccenne. Massa ite kapitu to. Rakaatna sempajang 17, engka to pitu ko ri lalenna. Massempajang tau iya taggessai pitu. Pitungngesso umuru'na anana'e, ko jajinna suroi hakikai. Iya ko de musempa tambai pitungngesso. Ko de mopa musempa tambai pitungngesso. 7 taung umuru'na anana'e suroi massempajang. Kenapa tujuh? Jadi, tapi aja ini bahas mana lo kono. Malah satu kimat. Yang jelasnya itu ilmu hikmah. 7 taung umuru'na anana'e tama SD, 7 taung kemudian tama SMP, 7 tahun kemudian masuk perguruan tinggi. Iya ko 10 taung umuru'na barasa iko de nassempajang, nasaba iya ko 10 ya pagang 14 de nassempajang, makuttu tu matu menre. Tapi iya ko de nasabbo sempajanna mappamulai 7 lettu 10 lettu 14, namo de namusuroi massempajang, mattemma toni tu sempajanna. Jadi itu mendidik anak sampai 14, maksimal itu sebenarnya. Ko meloki pakai karakter. Jadi yang ini kan umur SMP kita masuk SMA. Jadi makko matiro kita perkembangan. 21 umurna, gangka 22 suroi mabbaine. Apa iya na de nabbaine ko tu gangka 22, okko pi 40 matu lebbi nappa memang baine. Iya. Teddeng syahwat mau menikah. Tapi iya ko nadapi 40 gangka 42, mubba itu emang melo mabbaine. Ina tu ampai biasa tau kurang kana bainena na melo si mabbaine. Okiro moro, mubba memang itu emang iya. Itu penelitian ulama, nappa makkeda gurutta, ite gare. Iya ko engka tau sogi yawana 40, wedding mananja kekayaannya tu layase. Tapi iya nengka tau makkotoni tu kehidupanna nadapi 40, pura dena nasogi iya tu namati. Makko memang toni naro pattentu Puang Allah Ta'ala. Itu penelitian ulama kita. Tapi tacoba gare, de sawakkada makko maneng, tapi tates gare. Iya ko engka bali bolata keluarga, tatitai umuru siaga na mappammula manessa menre dalle. Iya ko yawana 40, wedding tu madeceng matteru malingka. Tapi iya na 40 tuli makkoami tu, tuli makkoami tu namate. Namo menre dalle'na tetapi masih janno memang. Makkeda gurutta anu pura napattentu Puangnge. Itu pengamatan ulama. Kemudian, aja nu bahasa lagi, kalau madodo nyawa itu. Makkuye. Jadi, iyaro Nabitta, nasaba engka memang nasempajang najama, apa manessa ji ro alena naji ro mancaji imam ko Masjidil Aqsa. Na, Nabi na mancaji makmum, berarti mabbere jama, berarti pada engka nasempajanna to? Engka nasempajang. Iyami gerakanna onna sempajangnge, okko mani tingkatanna langi'e nalai. Jadi, iya biasanya sempajang, tania pakkasiwiang baru, pakkasiwiang mettana. Sipammulai engkana Nabi nautus Puang Allah Ta'ala, engka memang naparenta sempajang. Cuma engka ni tau panrita makkeda, syariat salat nanti turun di masa Ibrahim. Apa Nabi Adam? Iya tu Nabi Adam, Pak, de niala syariat. De niala syariat Nabi Adam. Magai de tu gaga makkeda haram minnau haram. De gaga pi kalau minnau de gaga tau. Kan alena mopa. Jadi de magaga yaseng makkeda de nawedding minnau, nani kan de minnau alena. Kan begitu. Jadi de magaga antara halal haram, pokoknya anrewe. Kemudian laiyawa ro matu Nabitta na nonroi mappassukku sininna ibadah. Iya lamanengngi sininna. sininna pakkasiwianna Nabi, nappa iyaleng Nabitta, namo iyaro itambai topa. Iyanaro ampai 50. Engka kitta biasa ubaca, engka mui rokko bolae mopa. Narampe okkoro okkui Ar-Risalah Muharrunah makkada, iyatu sempajang subue sempajanna Nabi Adam. Iya sempajang loroe sempajanna Nabi Ibrahim. Iya sempajang assara'e sempajanna Nabi Nuh. Iya sempajang mangaribi sempajanna Nabi Isa. Iya sempajang issae sempajanna Nabi Musa. Ya. Wettunna ipano Nabi Adam pole suruga lokko lino. Suju millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala, de ditarima toba'na. Iya mana naitarima toba'na, naingngerang mani Nabi Adam, wettunna melo tama suruga, engka oki okko babanna suruga. Wirinna yaseng pintunna suruga engka taroki, makkedai, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makkedai Nabi Adam, "Kenroi niga iya Muhammadur Rasulullah? Magi nengka okki monrinna asenna Puang Allah Ta'ala monro, berarti ini istimewa." Naingngeranna Nabi Adam iyaro baru ditegur oleh Allah. Naipodang, niga podakko iyaro asengnge Adam? Makkeda, "De Puang, wingngerrangngi wettukku melo tama suruga, engkai okko babanna suruga tulisan itu tertulis." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dikede de murampe iyaro asengnge Adam, pura de utarimai tobakku." Iyana mancaji agguruang, makkedai tau panritae, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Nasaba ipodanni Nabi Adam okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Dikide de muteppu iyaro asengnge Adam, pura de utarimai tobakku." Iyanatu ampai de'gaga sempajang messa narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Sempajang apa ko? Megi massempajang to mate, tetap ke salawat. Tahiyyae wajib dua ni, syahadat ni siba salawat. Penutupnya salam ke kanan yang wajib. Iyanaro nasuju Nabi Adam wettunna itarima toba'na, akkaduai suju ri olona Puang Allah Ta'ala. Sujud pertama sukkurui itarima toba'na, dilepaskan dari selimutan dosa. Yang kedua, dibukakan siang. Nassabari namanessa makkita. Makkedai to panrita pahakikie, iya ko engka masalah muhadapi, na de mulle selesaikan, istilahnya ruwet, de sakkada kenroi pabbunganna, okko sujud paccappurenna sempajang subuh monroi mangillau. Ko engka gaga lurusu na jia selesai, sujud paccappurenna sempajang subuh monroi mangillau. Aja naleppakang ilinna, atau ati mupake. Nabukkara ko laleng Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu duhur. Tapi khusus masalah. Iya tosi narekko sempajang loro, narekko tassela-selani de nagenna waramparangnge ipake. De namanessa pole dalle'e, engkai rami waja, nengka anak massikola, metokki mabbalanca, na de namanessa pole, makkedai to panrita, sujud paccappurenna sempajang loro monroi mangillau. Sidapi dalle'ni matteru. Itu sempajanna Nabi Ibrahim, wettunna isuro makkarobangngi anakna Ismail. Kemudian, iyanaro wettunna, iyatu Nabi Ibrahim, dua tu peristiwa maloppo na alami, tidak terhindar. Dena terhindar, lai tunu api. Yo koro kene idi, makkeda tu millau doang, tapi bicarana na de ditunui, ya Nabi Ibrahim de. Natunui api, lai tunu api. Yang kedua, isuro gere anakna, makkarobang. Dan nagere, Pak. De'na terhindar, nagere. Tapi de' itu carana Puang Allah Ta'ala passalama. Carana Puang Allah Ta'ala. Iya demperengngi Nabi Ibrahim lokko apie, aga nasa Nabi Ibrahim? Aga nasa Nabi Ibrahim waktu nya dempereng, Pak? Kulna, ede, naiya ro napau. Puang Allah Ta'ala mi pau iyaro. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Puang Allah Ta'ala mi pau. Aga pe napau Nabi Ibrahim? Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Makkedai tau panrita, iyako engka sussa muloi, na de' naweddikko lesse, mesti mabbuatang ko koro sussae, atau engka roca muloi, na de' naweddikko lesse, baca iya. Makkedai tau panrita, ini coba ulama kita, nabacai Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuang bantu. Iya temperengngi tama ko apie, tette ittama ko apie Nabi Ibrahim. Tapi sifa'na apie mattunue naleggai Puang Allah Ta'ala." Jadi, iyatu apie, Pak, sifa'na mi mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sifa'na, de' nanre api tauwe. Tannia olina Nabi Ibrahim masse, tapi sifa'na apie mattunue nalegga Puang Allah Ta'ala. Nasaba, iyanatu nakkeda, "Kulna ya naru kuni bardan wa salaman." Jadi, alai bara, jadi apie mi isuro macakke. Jadi, tetap mi nanre api. Iyanatu nakkeda tau panritae, namo buakko de' to mumarigaga, ko sifa'na iyaro mappepeddie nalegga Puang Allah Ta'ala. Yang kedua peristiwa, wettunna isuro gere Ismail. Nagere. Tapi de' nanre piso. Nala iyaro pisoe Nabi Ibrahim nabbattajo ko batue, kue dua batue. Nagere i pemeng, lai tolai. Wettunna nagere de' nanre, tannia pisoe makunru, tannia to olina Nabi Ismail matedda. Aga pale, sifa'na mi pisoe makkirae, nalegga Puang Allah Ta'ala. Coba. Tapi makkedai to panrita, kenri monro hakikatna iya. Makkedai gurutta, kenro-kenro ko monro. Iya ko Puang Allah Ta'ala memang to passalama'ko, tetap salama. Namo massiddi maneng tau linoe melo solangiko, narekko Puang Allah Ta'ala de' napelo, de' najaji. Iyatu napake tau panritae nasengngi alena tawakkal. Iyo, ku idi tuli maseleng mopi, manre daging, kolesterol naik. Kan begitu? Manre bembe, nasau tekanan ini. Pekkoi carana nawedding ilegga sipa'na iyaro makkasolang ko alena. Iyanatu nengka makkada, alai pabbura. Iya pakeang pabbura. Manessa anu hallala, purai nasu, manessa igerena hallala, lai palennakanni hallala topa, manengka mitauki manre. Makkedaki kolesterol, karena kita tidak yakin dengan tawakalnya kepada Allah. Nappaggurungi tau panritae makkada, alai iyaro agagae, mubacangi salawa, nappa mimmau. Alai alusu'na, mupodangi makkada, polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Iya polokko matokka Nuru Muhammad, tamako siruntu moncaji pabbura. Makkedai gurutta, namo muanre siaga itu nasolangi. Iyanaro nakkada, alai pabbura. Ini. Agi-agi pabbura. Manre di bembe, itu tapake. Likulli syai'in min nurin Muhammad, segala sesuatu itu dari Nur Muhammad. Maka di guru tadi itu gak makkasolang. Yang penting tidak melampaui batas. Ini kira-kira. Kemudian, Reba kapeng. Jadi sebenarnya, iyaro Nabitta, wettunna menre dari langit pertama, niga siruntu, niga siruntu. Engka nabi, makkedaki idi ulul azmi, nabi pilihan. Tapi manengka Nabitta di langit pertama siruntu Nabi Adam. Kaya tu monrongi langi pammulangnge, Nabi Adam monro ko langit pertama. Iyanaro dewa siruntu Nabitta. Aga keistimewaanna Nabi Adam? De to gaga kuirita mani, Pak. Secara sejarah hampir dikatakan tidak terlalu istimewa. Tapi karena tidak terlalu panjang sejarah ceritanya, tapi ada keistimewaan Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam pole suruga, lokko lino. Iya Nabitta okkui lino, nappai melo suruga. Iya. Tapi pasang, Pak, untuk pejabat ini. Ini pejabat itu sungi, pasang ini. Makkeda iyaro Nabitta sitongenna nasaba meloi menre lokko suruga, naiya Nabi Adam pole di suruga. Mappasangi sitongenna. Makkedai Muhammad, laoka mako suruga, munikmati keindahan di surga, muallupai rewa okko lino. Oke. Jadi sesekali iyaro tae, Pak, ko menre di jabatanna yase, sesekali turun ke bawah. Mega tau ko mancaji bupati, mancaji anggota dewan provinsi, dena nasiruntu bali bolana. Itu pesan. Sesekali kau turun ke bawah. Kemudian naik terus di langit kedua, ketiga, keempat. Saya tidak ambil ceritanya semua. Ada dua nabi yang sangat istimewa, Pak, diceritakan. Sebenarnya ada juga Nabi Yahya. Iyaro Nabi Yahya hampir tidak ada kisahnya di dalam Al-Quran. Tasappa di dalam Al-Quran itu ada kisah Nabi Yahya tentang peristiwa apanya, tidak. Yang diceritakan itu di dalam Al-Quran hanya karena dia diminta, Nabi Zakaria meminta kepada Allah supaya dia anak. Makkui. Iyaro Nabi Zakaria tau matoa. Bainena pajani halangan. Na dega anakna, makkedaki di menopause. Iya ki pabbicara ogi to manang. Pajani macarepa, dena naddara. Tapi Nabi Zakaria dena petturennu. Millau doang. Allah, umur 20 na lebbi taung, natappu. Maga na kira-kira ko engka tau, Pak, matoa nattampu, tania tau mattampu masela, dottoro e. Makkeda pekko carana ni mana batu iya. Isuroi mala napas, campur napas sih. Ya, jadi iyanaro makkedai tau panrita, tau dena na mungkin mimmana secara logika, nasaba pajani macarepa. Tapi nasaba okkui ilalenna sempajangnge Nabi Zakaria mangillau, laiyalengngi ku Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita, iya ko engka aga-aga menurut manusia mustahil, okko sempajangnge millau. Iya ko makkeda manenni tau de, assempajang ite gare Nabi Zakaria. Apa tami okko kamara'na Maryam. Iyaro Maryam anak dara nalai. De tania nabi ro, indo'na Nabi Isa matu iya. Apa tau dega anakna jaji male anak makkunrai anu renamo, napiara okko bolana, nalacaka kamara, nappa nakkibuareng onrong massempajang, dua anak tangga, napenre i cedde supaya dua langga, iyatu ampai sujjadanna imangnge dua lapi. Engka ambala yawana nappa sujjadang, dari situ dia mengambil dasar. Tulukkiro massempajang Maryam, agaro narampe, makkeda, iya, narekko wettunna tama Nabi Ibrahim, misalnya, wettunna tama Nabi Zakaria, okkui lalenna kamara'na Maryam, nabukkai pintunna, naitai, wa huwa qaimun, di lalenna iyaro, misalnya, di lalenna kamara'e, runtu yanre-anre. Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqan. Jadi setiap tamai Nabi Zakaria ku ilalenna kamara'na Maryam, engka renre. Na anehnya, pada di makkeda magi nengka doriang, na tania wettu doriang. Manengka rambutan, na tania wettu rambutan. Makkutanai Nabi Zakaria makkeda, "Anna laki haza?" Pole kenro iya Maryam. Naiya makkatenni gonci tanakku. Dena mungkin engka tau tama ko tania iya. Na dena ko patama anre. Aga jawabanna Maryam? "Huwa min indillah." Iya gagaewe langsung pole ku Puang Allah Ta'ala. Ina dena ne mateppe Nabi Zakaria. Naseng makkunrai-kunrai maneng kejadian langsung pole ku Puang iya lagi monro ko dena kejadian apa-apa tu. Makkutani, "Anna laki haza?" Najawab Maryam, "Huwa min indillah." Dengan satu kalimat yang membuat Nabi Zakaria kaget. "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Iya ku Puangnge melo pakkedalleki atanna, dena malo diproses. Takkajenna Nabi Zakaria, napodangngi nurena kada suko ko. Berarti onrong makanja. Apa iya etta ku monro ko bolae mana kali mita di madokku na anak mi millau ke. Itu. Nasuro, asuko ko tu. Hunalika da'a Zakaria rabbah, maka laoni Nabi Zakaria ko onronna Maryam mangillau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattanangngi tettong massempajang ko ri lalenna mihrab e, nangillau doang. Makkeda wa huwa qaimun, mattanangngi tettong massempajang. Aga nillau? Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. E Puang, alengnga bija-bija, nasaba idi'mi wonroi mangillau, Puang. Aga jawabanna? Fanadathul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubasysyiruka bi Yahya. Langsung najawab malaikat. Puang Allah Ta'ala melo malekko ana aroane asenna Yahya. Padahal dena namacarepa bainena, matoani alena, tapi okki lalenna mihrab, lalenna sempajangnge, naokko mihrab e mangillau, langsung dijawab. Pada paddoangenna Maryam, langsung yaleng anreanni. Engka barakka. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, di sini banyak muridnya. Dan ternyata gurutta adalah keluarga Gurutta Profesor Doktor Fachri Bajedi. Jadi upasengi mungkin. Iyatu gurutta, saya dapat kisahnya dari beberapa santrinya. Iyaro gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko engka santrinna melo rewe ko wettu liburki, na degaga nattampareng oto, okki gurutta lao millau dui. Aga ipodangngi, laipodangngi gare makkeda ko tu mutamai laleng mita. Iyaro kamara'na gurutta tabbagi dua, sikui nonroi matinro, sikui nonroi massempajang. Yang sebelah itulah yang menjadi mihrab. Yang sebelah itu tempat tidurnya. Jadi, iya ko engka anak melo rewe na degaga nattampareng, okkomiro yawana sujadanna nakapesa. Nengka dina runtu dan tidak pernah habis. Oleh kenre, wa min indillah. Kumoro mati. Jadi, iyaro gurutta nalaksanakan sesuai aga nakkibua Nabi Zakaria, nakkibua Nabi Maryam. Jadi, idi jamaah Isra Mi'raj, upasengi akkibua tokki akkoro pada nakkibua gurutta. Maka biasa, okkui laleng kamaratta, tarenringi namo terpalesni atau kain, asenna mihrab yang dibuat pada lonna kalaponna kiburue. Sekitar 1,5 meter kali 1 meter, tasaka'mi bawang, nappa talessu jadang dua lapi. Iya ko meki massempajang sunna, okko